Matalo kakilo Samoa Entertainment TV mai pia ile amatano le fo ivayaso ai si mai pafonga. E tolu foi pule no fo inga o yei nei o fai masuyo le palmene Samoa. Ile fono suyo palmene malo tau pulenga leo usu I kanata ile vayaso nei. E lua vayaso te se ai fai pule mai o lato I tu malo ma le tunu. E au fiaile sunga ale vena ale le tu malo faleata numero 5. O le fono le kanata sa tauna awaya tu ia ile fionga le fonga lai ali o pali te e maspau. Pe taina ia wha amaonia maina o tato fasilingia. O le sunga ale o lo alwe fai mo na sui le fono. A sui o palemene o malo tau pulenga lelo o fai e kanata. O le tofinga o fai pule awaya tu I fono I fafo. O le mta fai o ile ale fionga le fonga lai. O le vai so taluaina wha ngasinga se ai le fionga le fonga lai. Pe taina ia sao noa I le taia o le so ua whaasolo ina manuia mo le fono tanga al palemene. O le fono ua atofa mo le asolua le asulusul tolu au kuso I lana tali mai tato fasili mo mta upu atofa o le afa afonga lava iai pe ao o atu iai. Peitai. O lo talia le tunuu ise taunu unga le tofinga wha ao le malo. Le ana toe wha opoposi na taimi o le fionga atuim le li whano vale to asala Vili Leilua ina ua umalo na 5 tausanga mo le tofinga au. O le fono le palemene o le vai Sene, o le ale a wai atu fo iai, le faipule le tu malo le fangam falsela, le sunga masi na lupe makesi pisi, mo le faipule tamaita I a whaangase li isa po whaingia I o ale pata I tu pai lalo, talu, o lo omlanga whaatisiatu, ma le sunga ale vena ale, I le fono tanga le a suyo palemene o lo whai kanata. Inisio talau wha amaunia mai il komsino leo le sunga awa pa aulongo I tino Filipo na watanto fasilingia. Le whaio so enga whaasanga il taita I le tu ngai po le HRPP Human Rights Protection Party. Le sunga tula ipasa ilele malia le ngaoi. Ina ua whaulu atu le tangi le ministao ngā luenga. Fla ua inga mga luenga te tele, olo afua fitiva ai ilona lafo upu whaalumaluma. Ta ua pa au na whaulu atu le tangi le lua vaya so tuluai. Ma whailo I eiso e ngā leo. O le tangi o le tau whaaleanga e so tanga I le Land Cruiser le malo. Le ana whaatau e whaonga il ministao ngā ruenga e whaatino ai o na tiute. O le taamale lea na tātou whaasala laua mua atu I masi no Iuni. Ina ua maona e ilunga. Ma whaamalama ai e le minista ia o lo le mafua anga o le pipi ia o le lai Sene po le private license plate ilunga o le Land Cruiser. Ma ia whaamaunia mai tātou telefou. O lo lai Sene lava le tavale le ilunga o le malo mai tupe tutoe le poloketi le taulanga sa tu ue toe whaafoi. Ai vanga na ai wa umale taimi o lea poloketi o na whaato a whaongano lea o se license plate le malo. Ai o le tavale le malo. Le tatu whatalanoanga ma le minister mta upulava lea le tusa le tolu masina taluai. O le taimi le na ua whaonga le minister le tavale iana asia singa I tua e au fiai masavai. Na tu e whaatu pele Samoa Airport Authority e peona ia ta ua se ta vale mo ia ma avanele 5 fluafe mo le deposit peitai. Na ilo mulmuliane o lo o iai le tupe o le poloketi o le taulanga ala to e whaafoi. Ma whaonga ilo le tupe le nai to tongi le ta vale lea. To e whaatu mo le 5 fluafe le pulengo mlai valele. Peitai ele o taunga malie le finingalo whaali o le whaipule o lo o whaasala ai le taiminei o le tu malo le paa. Le sunga tuila e pole mafu anga le listala o ta vale le ale malo fa private. Ila na tusi le fa atonu fa pea il ta ile HRPP tula e pasa ile malie le ngaoi. O ai inga le malo e mana mi ai ona oka mai ta vale le pale mia min star kapeneta fa au ia tu matanga renga ai le o fa la potonga. Ele o se fainga fo ia le malo le fa tau mai oni ta vale second hand e fa o ngai minister. Mai le fa tanga i fo ila lo poloketi sosoani. O whaitionga whala wa I tele nā lia e whaasanga le V8, le ana whaatau mai Australia I tupe whaitele, ai pipi I aile lai Sene plate private, I tua I ngātu la epa. Ai wha maoninga na tu ina mai e olo ina o tātou fasilingia le tolu masina taluai. O le ta vale o lo lai Sene I lungo le mtanga luenga o ngā luenga le malo. O le tupe fo I le Airport Authority, o toe whaatumu le tupe na tuu, e toe whaafo I o le poloketi, o wha o ngai whaatau wai le Land Cruiser, Fato atu wane I aile lai Sene plate le malo I le Land Cruiser lea pe a uma le taimi o le poloketi na wha taua le taamale. E iei tamatala vau safa le puipui mōli anga o ngaonga e pe o le fasioti tangata, ai fo I mai I tua o whaafowina leo langa ma avea o ni mōli ma wola o le tuspa ia.
E whaase lau isi tusi pa ia le ufa me alo fatua I whalpuipui tānu malala le vai Sene, e silia malua sulu afe tā lalo la tau. Pei ta ele ustai mua le wo o tuai sui o le kampania le SAP, na sui o malo Britania I Samoa e wha au popo fisosoani e li imtamai tai, o tuli whaasalanga I tā whaingata. Le ngata ina whaatotonga se vaenga o le whale nofo o pāngo tā e avea mawhale tusi, ai o le whaawa waio na avatu iei tusi whaitau e pe o tusi pa ia. E tasil whaamoe au tu o le mea lofa, ia avea o se la avea I nganga, tino malma fau o li imtamai tai talavou, e o tulava I ta mama tutu o lo tau fiai, I to tono le lotoa ona o soli ngatu la fono. O li ptia iei fo I tusi pa ia, o avatu I savai I mo vai a ata. O le avatu o mea lofa I pango tae pe on sao nol tamai tai pulo le SAP, le fionga to filau fiti le angwai, ele e fo I lona ainga, sava ai lava o whaatino e lona tina. Ma whaafta iai, ele fionga le komsina on tanga ringo leo whalpuipui, au a paulongo I tino Filippo whaamalo si au, mai lo tato o tunu. E fsoso ani e fo inga ringa whaatino a leo le whalpuipui tanu malala. Wao fiai Samoa ato le malulu le ana amata mai le vai aso taluai. Le winga ese o le maalilili o iau tato tangata. Ina uo o atu le sfultolu, sulfa, mai le sefulu fitu le fai ungo le vai aso taluai e pe ona wha mawina le ofisa va ai tau. Le sili ato na malulu no fuanga mawala lunga pe te ufa solo ato ai mai ino fuanga mawala lalo. E au malanga mai savai mo maliu le ia o lo fai upolu nei. O strasil nam ta upu na mafuli e tal noanga o le aso sa o le malulu o iau tato tunu. O a inga o le ta e ele pe au o le afiafi e ta lo le lua le tolu le awauli a mata na wha solo le paipa. Ai mai se la vai a inga ele a ini vai vela e wha moe I le lao la tau mauta. O le vans taluai sa ti munga pe ta ia o mai le stofi taluai o a mata na maua munga la ma wha atitele I lo le malulu. E o ifo I le whai ungo le vai aso o whiwa I tangata ma ofu maa whanawhana I whanakalapu talu le malulu. E pe ona mo le mawina leo o mai lava I le tae awa na Leilua. Le tusa o le sulfitu tikili le malulu wha tusa I tae awa maasani ai. A malulu lava no whanga mawalalo lus fulvalu tikili mo o atu I le wauli ufa solo vela I le tolu se fulu. Tala toi Tuliloa o kirkiti wha Samoa le sisi ngā fu ono sultau sanga o Samoa ma le te wila lo o lua. O lo wha solo I sai pipi savai I le vai asole nei. Na te tala yanga maasa ni ai o le savali wha aloalo ma le sao ni ngā lotu e wha manui ai le wha moe I sao mauli. O le upu wha malo si au ma le presteno le liki le sunga fiu siolo. Ia wha atamatane le ta longa ia maua le whea alfani ma wha awa waili nei soo. Ia fio anga o Samoa e ala I ta longa kirikiti wha Samoa. Na tala malai ai le au o le vainu umai whale umanono. E tata mua e tali tua a le au a le lau leo a mua mai sai pipi. Tanga le vai nuuna lato maua ai e fase fulu ai sfulu iwa le pe. Tuli le lau leo a mua mai sai pipi e fitu pe ai maua ai e fase fultasi ma umai le ta longa a au na tala malai. E tu whaatasiel tato tala le neolo ta alo isi au e peo na lipatia mai le sunga tapu soa whaafia o le so upu whaaptoa le liki kirikiti wha Samoa lua o lua. O te nao na ta anga o rungu soa le suanga whaidunga I manju maya mana le anga kwa lalo. Lela wa manu ai ai lua pe. Ina o le tanga solongo le kanisanga o le wanga solo motus. O le maya ai o na ta aro dona ia poela. Mana si anga wanga tau parposu kai. Avena ai pai le au le lau da au bitorani le sa tawa. Le pio na ia kanisanga ia me se pontu e ia il kai au nei. Então se vai na le forma que sa o tenta con forti na le anga o sai lai down todo a ba porque si ia de tas no tu la solo para solo ai tele no Samoa que se tato monti sala sai o talonga kilkiti fa Samoa le likir si singa fu o lo tasi o lo mau mai ele siampini le awal tanifa o le vau mai sili savai manu malo ai le la talonga le talta ma le awal ma se ngongo mai fusi sa fata o le verso nei le pool A e pool B le vai so fo fa tata alo le ma se ngongo. Lo Samoa Entertainment TV ma se fa o poponga. Ina so ataya le alo fo le tua ai fa so fuia.